Pag-overshoot kan sarong motorsiklo kan ini mag-overtake sa sarong bihikulo na hulikam sa Santo Domingo, Albay. Uyan report ni Veblen Reynes. Kritikal ngunyan ang sarong rider makalhis makasalpo kan minamaneho kaining motorsiklo sa hampang kan sarong restaurant sa Maharlika Highway P4 Barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay. Sa CCTV footage na kuasa nasambitan ng establishmento, mahihilingan motorsiklo na nag-overtake sa pigsusundang lunadan hasta nagduro-diretso ini, asin dagos na buminangga sa hampang kan edifisyo. Napag-araman na hali sa syudad ng Legazpi ang motorista, asin pasiring kuta na sa direksyon kan Tabaco City. Sigun sa Santo Domingo MPS, basado sa saindang investigasyon, nakainom subot ang rider kan mangyari ang aksidente. Base po sa kinundak na investigation ng ating istasyon, nag-overtake itong motor from Legazpi going to Tabaco, nag-overtake sa isang SUV dito mismo sa may kurbada po ng Basud Bridge. May helmet man subuot na suulot ang rider, alagad na hali ini huli sa kusog kan impact. Maswerteng may PVC na nakaharang sa pader na binanggaan kaini, kung kaya ba kung gayong malala ang sinapong tama kaini. We think nalagyan naman po yan ng sapat na mga signages, no? So yun na lang is may mga instances talagang hindi sinusunod ng mga motorista. Pigkukonsiderar man subuot como accident-prone area ang pinangyarihan. Huli takadakol ng aksidente ang nairehistro digdi. Kaya padagosan patanid kan mga otoridad na maglikay, urog na sa pakurbadang parte kan lugar na ini. Ini si Veblen Reynes, Balitang Bicolandia.